Le Livre du ciel, tome 19, 23 février 1926. Jésus l'appelle sa petite nouvelle-née afin qu'elle puisse renaître continuellement dans sa sainte volonté à une beauté, sainteté et lumière nouvelle, et à une ressemblance nouvelle à son Créateur. Jésus, mon amour et ma vie, viens en aide à ma faiblesse et à ma répugnance à écrire. Mieux encore, que ta propre volonté vienne écrire, afin que je ne puisse rien mettre qui vienne de moi, mais uniquement tout ce que tu veux que j'écrive. Et toi, ma maman, et céleste mère de la divine volonté, viens guider ma main lorsque j'écris. Prête-moi les mots, facilite pour moi les concepts que Jésus met en mon esprit, afin que je puisse dignement écrire sur la très sainte volonté, et satisfaire ainsi mon doux Jésus. Je me demande, pourquoi mon cher Jésus m'appelle-t-il souvent la petite nouvelle-née de sa très sainte volonté? C'est peut-être parce que je suis encore mauvaise et que je n'ai pas encore franchi un pas dans sa volonté qu'il m'appelle sa nouvelle-née. Je pensais à cela lorsque mon adorable Jésus mit ses bras autour de mon cou et me pressant très fort contre son cœur, il me dit: Je ne veux rien refuser à la petite nouvelle-née de ma volonté. Tu veux savoir pourquoi je t'appelle ma petite nouvelle-née? Être nouvelle-née signifie que l'on est en train de naître, et tu dois renaître en chacun de tes actes dans ma volonté. De plus, afin d'être payé de retour pour toutes les oppositions des volontés humaines, ma volonté veut t'appeler dans mon vouloir pour te faire renaître autant de fois que les volontés humaines s'y sont opposées. Il est par conséquent nécessaire que tu sois toujours nouvelle-née. Lorsque la créature est en train de naître, il est facile de la faire renaître autant de fois que l'on veut et de la préserver sans la croissance de la volonté humaine. Mais lorsque l'âme grandit, il devient plus difficile de la préserver sans la vie de sa propre volonté. Mais ce n'est pas tout. Il était nécessaire, convenable et bienséant pour la nouvelle-née de ma volonté et pour notre volonté elle-même qu'elle s'unisse à cet acte unique de l'Éternel qui n'a pas de succession d'actes. Et tout comme cet acte unique donne à l'être divin toute la grandeur, la magnificence, l'immensité, l'éternité, la puissance, en somme, il comprend tout pour faire sortir tout ce qu'il veut de cet acte unique. De la même manière, la petite nouvelle-née de notre volonté, unie avec l'acte unique de l'Éternel, devait toujours accomplir un acte unique, c'est-à-dire demeurer toujours dans l'acte continu de naître, accomplissant toujours un acte unique, notre volonté. Et en accomplissant toujours un acte unique, elle renaîtrait continuellement. Mais à quoi? À une beauté nouvelle, une sainteté nouvelle, une lumière nouvelle, une ressemblance nouvelle à son Créateur. Et lorsque tu renais dans notre volonté, la divinité se voit payée de retour pour la création et sans revenir à elle les joies et le bonheur que la créature devait lui procurer. En te serrant contre son sein divin, elle te remplit de joie et de grâce infinie et te manifeste davantage de connaissances sur notre volonté. Et sans te donner de temps, elle te fait renaître à nouveau dans notre volonté. De plus, ces naissances continuelles te font mourir continuellement à ta volonté, à tes faiblesses, à tes misères et à tout ce qui n'appartient pas à notre volonté. Comme elle est belle, la destinée de ma petite nouvelle-née. Alors, n'es-tu pas heureuse? Vois-tu, moi aussi je suis née une seule fois, mais cette naissance me fait naître continuellement. Je renais en chaque hostie consacrée. Je renais chaque fois que la créature revient à ma grâce. La première naissance m'a donné le terrain où renaître toujours. C'est le fait des œuvres divines. Lorsqu'elles sont faites une fois, leur acte continu demeure sans jamais se terminer. Il en sera ainsi avec la petite nouvelle-née de ma volonté. Née une fois, l'acte de sa naissance continuelle demeurera. C'est pourquoi je prends tellement soin de ne pas laisser entrer en toi ta volonté et que je t'entoure de tant de grâce, afin que tu puisses toujours renaître dans ma volonté et que ma volonté puisse renaître en toi.